Ub, nej tuaj nyob mus tom ko yog cov pom tus nraug. Pom, ua zoo poob los poog hauv twm dhia los. Tus ntawd tus kub ti ti. Twb coj twm tuaj nyob muaj ob sij hawm ntawm no ziab tshav thiab. Seb ob tug maum na koj sib mus nrau nrog lawv. Twm koj muab nrau ko kos ko twm ntug sai tiag os. Xav saib twm sib nrau ntshe nej cheem tiag os. Tsis yeej tsis swb kiag nej cheem tiag os. Tus me tsis cwj swb li thiab. Thiab nws sib zog. Ais koj tsaug zog koj tsis pom tus sib nrau. Niam yau nco qab them os. Ntawm no ntag niam, ntawm no pem lub pas hauv pem ntag, pas dej pem no pem ntawd. Tub lug lug lug, nim nyob ntawm no ntag. Es ntawm tus peb tuaj, ntawm tus peb tuaj saib twm sib nrau nyoog tas mas cas twm txwm. Nej xav saib twm sib nrau, sib nrau, nej xav tiag thiab. Nyuj dhia mus tus niag yawg tso nyuj sib nrau tod tseem ntxhov teeb, ntxhov teeb thiab. Muaj twb tsis luag nyuj muaj luag niag. Lam ntxoov ho huab yom. Lawm ib yam tag kis no pom huab tsawv mas tsis kheev nrog. Tso nyuj tso twm sib nrau tso thaum yuav tsaus ntuj tas tshav kub. Tus me mas lam yog nws loj mas nws haj muaj zog. Tau lawv tias Hmoob cov me heev dua no, twm me twm heev dua tus loj tiag. Cov dhia dhia mus thiab os. Thaum twg twm dhia los ces tsis yog dhia mus. Txaus ntshai dhau os. Xav saib nej cov, tsis xav saib yus cov nrau li. Ib ntsis nrau tsis paub swb thiab na, yuav ua cas nrau tab tsaus ntuj mas. Xav saib nej cov nrau tsis xav saib peb tus nrau tsam no. Seb os. Tus me pas tas diav twb diav ob peb plawg li qav os. Diav pom ib yam qav ne. Nws tsis tau siv nws lub tuaj os, nws cav dhia thiab os. Tus me mas cov ua ob sab ceg mas mloog hleev mleeg lawm thiab. Seb os. Tsis muaj saib los. Saib zaum no yuav nrau tab tsaus ntuj ne, yuav ua cas saib tab qaug os. Saib ob tug no tas tsum lawm os. Khiav os. Txoos ntshai. Tus loj yog muab tus me ua li ntawd tus loj kwv tau ncaws sab. Thiab zaum no tsis muaj leej twg kam mus nqa hlua kho tsev tuaj thiab. Saib os, pheej los nram ko os. Ntau tiag, ntau tiag, ntau tiag. Ntau tiag, ntau tiag, ntau tiag. Ntau tiag, ntau tiag. Ntau tiag los pem no. Ntau tsis ntau tseem khiav thiab. Twb leej twg pais cas tseem tsis ntau tseem khiav thiab los. Raug maiv li zaum no na. Ua yog raug maiv tiag. Ua yog. Ntau tsis ntau tseem khiav tas thiab. Ntau tiag, tus tswv yeej tab tiag. Ntau tiag, ntau tiag, ntau tiag. Ntau kuv tiag kom no pem no. Ntau kuv tiag kom no pem no. Cas pem no dav lawm, ho tsis nrau pem no pheej nrau mus nram ko ha. Ntau tiag kom no pem no. Twm mas zaum no nrau li no mas yog chaw ntxhab mas khaj tas los. Tiav twm mas rau nrau tas no mas kuv ntshai ntshai mus yug na. Pom kiag hnov leej twg tus pab nrov qhov twg mas pw xwm quaj nrov ab ntsia ntsoov qhov ntawd os. Ntau tiag, ntau kom tiag los pem no. Ib ntsis mas cas los lub maiv ntawd yeej pov rheev. Ntau tiag, txhum tiag, txhum tiag pov. Koj me nyuam mus tom tej ntau ntseeb lub koj rawv. No mas muaj saib os. Ntau tiag los puag pem no. Cas tsis los puag pem no. Qab plam thiab. Qab plam thiab. Ces no haj yam npau taws. Xav saib twm sib nraus no mas laj, cheem tsis tau os. tseem tsis tau li. Cas tsis tau lub maiv hu kuv kom puas tuaj saib ni los. Nyab koj saib yuav puas tom me. Tsis tom, thab pom tom. Ntau tus loj, ntau tus loj, ntau kom tiag, ntau kom tiag tus loj. Ib ntsis tsis tau mas tso tus loj los cheem xwb lawm. Tus me no mas yog pub kiag puag thaum peb pub tas no nws txhob muab cab mus yoo lus yuag ko mas nws tsis lam cwj swb li na. Tiag. Xav saib twm sib nraus saib yog no twm tsis yeej tsis swb li yuav ua cas os. Cab tus loj los cheem xwb ntag thaum na. Cab kiag tus loj los rau plhuav rau ces tus loj xa xwb ces thaum ko ces ob tug yeej plam thiab. Tus loj no nrau siab me ntsis ntawd os, khiav los saum no. Tus me nrau qis mas nws pheej kwv kwv, tus loj no pheej plam plam. Yuav pom los. Mos quav pais. Kawm ntej nkaus khov nej poob ntawm koj mus hauv. Los ntshav liab vog ntshai ntshai li os. Nej tus maum no twb muaj ib tug me nyuam me ais ni. Tus maum muaj ib tug me nyuam yug nram tsev, tus no nws muaj nws ib tug. Yuav tau maum coob yuav tsis rau tus nkaus xwb. Tsov tes li, tsis yeej tsis swb li lawm. Yog no mas swb ntshai yog. Saib twm sib nraus li. Tsis laus mas nrau ib nyuag pliag tsis tau, tseem xav xav saib os, no mas nrau tag saib duav mas laj. Saib twm sib nraus, saib nyuj sib nraus mas nrau no thiab yog. Saib tsis tau li, ib lub ntawd na. Pov, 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 los tom no kuv qhia koj. Los liaj no kuv tsis paub li.